Hola gente de YouTube, este es mi primer video. No, pues ahí tengo otro video que son unos cangrejos peleando con un cuchillo. Así que espero que me apoyen bastante en esto. Así que no olviden su like y suscribirse. Así me apoyarían bastante. Y no olviden activar la campanita y ese de suscribirse que está en rojo. Ojo, actívenlo, tóquenlo para que se hagan gris y activen la campanita para que YouTube les avise de cualquier video que yo suba. Me llamo John Alex, así me llamo Fire Alex, y hoy vamos a jugar clasificatorio. Y si ustedes ya se han suscrito, ustedes son unos pros, y los que no se suscribieron son unos noobs. Así que empezamos la partida. Espero que estén excelentemente bien. Y les digo qué es lo que no tengo que usar. Y hay un problema. Este es un reto que me dijo un amigo. Lo que se trata es de que no puedo usar botiquines, ni hongos, ni esos de respirar, ni habilidades del personaje. Tengo que hacer un bulla sin morir ni curarme. Eso va a ser un gran problema. Pues sí, necesito curarme, ya que algunos me pueden disparar, y ese es el único problema. Así que literalmente tengo que estar más pilas. Igual tengo bastante experiencia. Si ustedes dejaron su like y su hermoso suscribirse, chócalo. Vamos, sin miedo. Dale un golpe a la pantalla, a tu teléfono, a lo que estés viendo. Eso. Bueno, empezamos la partida. Deseenme suerte, chicos, porque esto sí es un problema. Literalmente tengo que usar botiquines, hongos. Bueno, el hongo no lo uso tanto, literalmente. Bueno, tampoco no puedo usar estos respiradores. Un problema va a ser. Y espero que no me metan un tiro. Así que aquí vamos. No hay nadie. No creo que caiga en el mismo sitio. Yo ya he hecho 2 bullas solo, sin subir videos. Por eso estoy en platino. Y este es mi primer video. Y espero que me apoyen bastante. Bueno. Uy, no, aquí había caído uno. Un arma. Chicos, aquí cayó una. Cayó un arma. Que me quieren golpear a golpes. Lo que les digo, chicos, que no puedo usar botiquines. No. Chicos, estoy a medio de morir. A huir se ha dicho. Ay, no puedo usar botiquines y estoy en 86 de vida. Eso me pasa por caer aquí. Bueno, lo menos que conseguir armas. Lo bueno que conseguimos armas. Y ahora, chicos, no podemos usar botiquines. O sea, tenemos que hacer un bulle así, en 86. Uy, esperamos que no me maten. Bueno, sí voy a usar esto y esto, pero no puedo usar botiquines, ni hongos, ni estas cosas respiradores que no me acuerdo cómo se llamaban. Ay. Sí. Oh, chicos, aquí hay un botiquín, pero no lo podemos usar. Esperen. Bueno.
Desactivamos los botiquines ya que no podemos usar los botiquines. Qué mal. Sí, qué mal, chicos. Ese es el único problema, que no puedo usar botiquines. Ay. Y eso va a ser un tremendo lío. Ya que necesito curarme porque estoy en 86 de vida. Y ni puedo usar habilidades del personaje, ni que se cure ni nada. Ya que ese es el reto que me hizo mi amigo. Yo que le hago caso a él. Y la terminaré cagando, me terminaré muriendo. Y nomás quedan 30. Déjame su like que puedo hacer un bulla. Si no puedo, dejen su like. Si no puedo, dejen su F en el chat. Comentarios, digo. Vamos. Lento. No. Vamos allá. ¿Qué Free Fire es este? Free Fire Max. Si no me creen, esperen que muera o gane. Es que encima no puedo usar botiquines. Y necesito un botiquín porque está ahí medio de vida. Ay, tenemos que cumplir con el reto, chicos. Si no puedo, tengo que hacer otra vez. Qué bestia. Tengo que no puedo usar los botiquines porque está el reto. Este que está así. Bajamos. Lento porque no quiero que nadie me escuche y me mate. Y nos vamos. Por eso hay que tener bastante cuidado. Tenemos que estar atentos en todas partes. Esperamos hacer un bulla. Chicos, ahí, en esa casa había uno. Está para afuera. Hay que sorprenderlo y matarlo. Porque eso es lo que tenemos que hacer, ganar. Es que se me está corriendo. Creo que me vio. Chicos, creo que me vio. Chicos, me había visto. Pero bueno que se fue por otro lado. Zona segura. Uy, estamos en la zona segura, qué bien. Allá, aprovechemos eso, chicos. Ay, no puedo usar esto, cierto. La fogata. Esperen, pero mi amigo no dijo de la fogata. Chicos, mi amigo no dijo de la fogata. Qué bueno que no dijo de la fogata, porque ahí sí yo sí. Miren, lo bueno que no dijo es de la fogata. Eso no dijo, porque él nunca jugó Free. Solo sabe de que hay hongos, botiquines y eso. Y en eso. ¡No! ¡Chicos! ¡No! Bueno, amigos, te dejo mi like de buena. ¿Para qué me robas mi arma si no vas a tener lo que tienes? No tienes la esquineza. Bueno, chicos, perdimos. Tenemos que hacer otra.
Soy más 29. Qué bien. Vamos a ver. Qué mal. Si ustedes no... Qué mal. No pudimos. Lo bueno que mi amigo no dijo de la fogata. Ya sabemos que la fogata no es útil para nosotros, pero no el hongo, el botiquín, ni esa del respirador. Así que... ¡Qué pro! Así que hay que hacerlo. Estas son las 15 armas. Si les gusta el skin muy azul, traje azul, tengo maquillaje azul y arma azul. ¿Qué personaje tengo? Pues tengo el... no les puedo mostrar. Tengo ese futbolista que sale ahí. Ustedes ya lo deben conocer en Free. Futbolista que algunos no lo pueden conseguir. Yo lo conseguí. Cuando no lo quería, yo quería a otra persona. No me lo dieron a él. Pues quería el del pájaro. El blanco con rojo. Ese pájaro no sé cómo se llamaba. Porque el palo que hace un monte. Listo. Esperamos hacer un bulla, pero sabemos que la fogata es útil. O sea, mi amigo no dijo de la fogata. Él no sabía que juega Free, pero nunca ha tenido una fogata. Y yo sí tengo fogata. Me dan siempre fogatas de arena. Siempre me dan. No sé por qué. No me pueden dar otra cosa. Pero eso es chido. Ya que sabemos que podemos usar la fogata para curarnos. Así que aprovechemos el bug. Como lo diría Vegeta 700. Aquí tenemos un arma. Secaos, que empiecen la destrucción. Sabemos que hay uno acá abajo. Creo que sí me vio. Por si acaso nos vamos lento. Si tenemos la fogata. Pero si tenemos estos... A matarlos a guadañazos. Chicos, los vamos a matar. Soy la muerte. Y voy por ti. Le exterminamos. Gracias por tu arma, amiga. Y por no haber disparado cuando podías hacerlo. Yo lo quería matar a guadaños. Pero no funcionó. Bueno, agarramos pared. Para agachado. No podemos usar el botiquín, que mal. Ni el hongo, ni el respirador. Así que cada vez que cogamos un respirador hay que tirarlo. Ya que no sé si está. Matamos a uno. Chido. Esto está bien. Matamos a uno. Eso sí está bien. No podemos hablar ni el respirador. Acuérdense. Pilas. Pónganse en pila. 200 monedas. Así que buscamos una moneda para conseguir la mochila. Pero hay que revisar bien. Buscamos. Estuve buscando 10 minutos unas monedas. ¿Una monedita? ¿En serio? Una simple monedita no encuentro. Vamos en esa casa de allá. Más municiones de esta arma. Ay. Que hay ahí. Botiquín. No podemos usar botiquín. Cuando necesitas botiquín, ahí sí no te aparece, pero cuando ya no necesitas el botiquín, uno. ¿Cuántas vimos, chicos? Aquí en los comentarios cuántos botiquines encontramos, porque yo no me acuerdo. A la hora que aparecen estas monedas. ¿Cuántas son?
Son 200. Listo, vamos por la mochila. Porque con esta sin mochila no me cabe nada. No me cabe nada. Y solo tengo municiones de esta arma. De la... ¿Cómo se llama? La MP5. Y solo es la MP5. Y sin botellines me cabe todo. Hay uno aquí. Por si acaso la pared la ponemos aquí. Chicos, está ahí. Está ahí. Paciencia, chicos. Paciencia es que salte. Porque de ley tienen que salir. Ay. Ni lo vi allá. Uy, espero que no me haya visto. No, amigo, corramos. Que sí me vio. Sí me vio. Ahí se me dio. Hay que tenderle una trampa, chicos. Quiero que... Ah, no, aquí ya revisamos. Vamos a tenderle una trampa. Quería darle, pero no apunto bien desde lejos. Acuérdense, no podemos usar botiquines. Ahí dije, el man ya subió. No ha sido hacer mis pasos. Corramos ahí. La zona segura es aquí. Chido. Chicos, tenemos... Ah, es que la tenemos, pero no tengo municiones. Chicos, yo ya sé dónde hay que tirar esto. Ya me acuerdo dónde había munición. No vamos a usar un desierto. Estas casas, ¿por dónde? Esta casa. Chuta, ya se la llevaron. Arriba estarán. Y aquí están. Uy. Boom, boom, boom. Toma la meco. No, así no era. Me dio no, chicos, Chicos, no hubiéramos comprado. Hubiéramos ahorrado sabiendo que este man... Ay, cierto, no podemos usar botiquines, se me olvidó. Tomamos esto. Ah. Listo, pibe. Gracias por las paredes. Vea, aquí alguien murió. Ni me di cuenta. ¿Quién es? Uy, qué susto. Me asusté. Como esa arma usa energía, esta necesitamos más municiones de esta. Así que pónganse pilas. Así como les dicen sus mamás. Digo, eres un inteligente. Sí, me están viendo y quedan 9. Conmigo quedan 9, vean. Me cure rápido. ¿No me curó? Bueno, tenemos eso. Lo bueno que mi amigo no dijo nada del hongo. Ah, no, del
De la fogata. Qué suerte que no dijo de la fogata. No, que él nunca usaba fogata. Ay, yo sí. Caso de emergencia, si no tenía botiquines, usaba la fogata. Cuando no tenía botiquines, usaba la fogata. Pero ahora que ya como ya no tengo, estoy jodido. Sí, estoy jodido, chicos. Tengo uno de estos. Y miren que si me usaron botiquines, me sobra bastante espacio. Oye, ya queda mucho, tan rápido. Chicos, creo que sí podemos hacer un bulla. Solo tienen que desearme suerte. Ahí hay un cadáver. Ahí hay otro. Acá se están madreando. Vamos. Vamos, bebés. Corre. Hay que correr, chicos. Para matar a toditos. Como dije, hay que hacer un bulla sin botiquines. Ni hongos, ni fogata. Hay fogata. Madre arte. Uy, encima que doy. Encima que le doy bastantes tiros y se van y se tuercen todo. Bueno, por lo menos subimos a platino 3. Está bueno, chicos, ya espero que les haya gustado bastante, excelentemente el video, así que espero que les haya gustado y tengan unas buenas tardes, buenas noches y un feliz año para todos. Y que ustedes son unos pros al suscribirse y al dejar su like y seguirme. Sí, aquí les muestro el personaje que yo tengo. Es de Luqueta. Prox. Así que espero que les haya gustado excelentemente bien. Y adiós.